a'hneiv zorqv yie mbuo mienh muoz, yietc zungv yiem go yiem fatv nyei mienh muoz, lengc jeiv nyei mbuo maiv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh muoz. Ih hnoi yie oix yiem naaiv buangh meih mbuo gorngv diuh gouv. Naaiv diuh gouv se zien gouv mv baac maaih mienh douc jienv daaih, yie haiz maaih mienh gorngv camv nyei, mv baac naaiv yiem Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou nyei waac naaiv se zien gouv, mv zeiz wuov la'guaih gorngv nyei gouv oc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou gorngv daaih, mv dauh mienh nyei gouv se gorngv dongh mbuo gorngv loz-hnoi mbuo gorngv mbiungc-suiv imx yiem lungh ndiev wuov dauh mienh nyei gouv wuov. Mbuo mienh nyei gouv se maaih gorngv camv nyungc nyei oc. Maaih deix gorngv nduov wuov mbiungc-suiv imx oix yiemx lungh ndiev nyei ziangh hoc se maaih i muoz oc, i muoz, baac maaih dauh, maaih i muoz, ninh nyei gorx caux ninh nyei muoc, i gorx-muoc, ninh mbuo gorngv i gorx-muoc oc. Liuz maaih norm norqc, nduov wuov, aav lamh deix taux mbiungc-suiv imx nyei ziangh hoc se yie zuotc mv nangc duqv lorqc. M'diuh gouv naaic yie haiz nyei ong mbuo la'haiz, nyei maa mbuo la'haiz yaac fih hnangv nyei gorngv jiex nyei. Ninh mbuo gorngv mv diuh gouv se maaih i gorx-muoc, ninh mbuo haiz maaih norm norqc mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo zuangx dui, zuangx dui naaic. Liuz taux ziangh hoc zuangx jienv nor, heuc taux ziangh hoc nor aengx haiz norqc gorngv heuc mingh mangc dui. Ninh mbuo aengx mingh mangc, se norm dui se a'leiz ninh mbuo se gorngv beiv taux korqv oc. Baac m'deix i muoz za'gengh dorh wuov duqv norm korqv nyim daaih dorh mingh zuangx jienv. Nqa'haav cuotv daaih nor, za'gengh buatc duqv norm korqv hlo nyei daaih, aeqv, bun ninh mbuo i gorx-muoc bieqc mingh zaangh jienv gu'nyuoz, njoux cuotv dongh yiem naaic mbiungc-suiv imx naaic. Liuz yiem norm mbiungc-suiv imx naaic liuz aeqv, aengx njoux cuotv ninh mbuo i gorx-muoc daaih hnangv haih fungc zoux. Ninh mbuo hnangv haaix yaac i gorx-muoc hnangv, ninh mbuo mv longc doic, ninh mbuo mv kangv longc doic. Nduov wuov mbiaac jienv hieh ndonx mingh youh lungh ndiev, mbiungc-suiv imx hapv njiec daaih nyei ziangh hoc. Aeqv, mbu'ziex hnoi mbu'ziex muonz naaic yie hnangv jangx yie mv gaengh haiz ninh mbuo gorngv nor, mbiungc-suiv imx yiem mbu'ziex hnoi mbu'ziex muonz naaic. Liuz mingh gau, nduov wuov taux lungh ndiev jomc aqv, mv maaih haaix nyungc, buangh haaix nyungc yaac nduov wuov, ga'se mv maaih mienh aqv. Ninh mbuo gorngv jienv nyei buangh doqc, doqc gorngv, mv maaih mienh aqv, lungh ndiev naaiv mv maaih mienh aqv. Naaiv ninh mbuo mv sienx, zorqv doqc jienv zoux 12 hengx mingh. Nor m'diuh gouv naaic gorngv daaih hnangv nor. Liuz aeqv, hauv wuov, ninh mbuo aengx hauv yaac fih hnangv nyei, mbuo hiuv duqv gorngv hauv haih gorngv waac mv haih. Baac ninh mbuo gorngv hauv, aengx gorngv mv maaih mienh aqv, ninh mbuo aengx zorqv hauv paaix tong ndiev mingh. Liuz aeqv, njang hnoi fih ndaangc nyei hauv naaic se mv maaih nyatv. Aeqv, nqa'haav ninh mbuo nzuonx taux naaic nor, gengh mv maaih mienh aqv. Ninh mbuo i muoz nzuonx taux naaic nor, ninh mbuo oix zuqc gapv jienv, oix zuqc jauv m'diuh hauv nzuonx nyei maengc nzuonx, zorqv ndoh jienv, liuz ninh maaih hauh nyatv daaih. Hnangv nor maaih hauh nquaah hauh nyatv daaih nor, aeqv, mbuo mv hiuv, mv hiuv dingc, mv maaih sou, mv maaih nyungc nor mbuo mv hiuv dingc. Baac naaic mbuo haiz gorngv gouv daaih, yie se gorngv mv diuh gouv naaiv yie gorngv zien gouv bun mbuo muangx nor, yie oix gorngv deix naaic se yie muangx daaih naaic se jaax gouv nyei aqv. Jaax nyei gouv, mbuo douc deix nyei gouv hnangv, hiuv duqv gorngv yangh haaix daaih. Yie sienx gorngv ninh mbuo gorngv yangh naaiv Ging-Sou mingh, mv baac mingh gau pien hnangv nor. Liuz doqc yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo aengx oix zuqc tengx doqc gapv, gapv jienv nor benx 12 hengx nor, mbuo saauv gaax yie daaih mv nangc mv jangx zuqc saauv jiex, haiz ninh mbuo gorngv doqc naaic za'gengh maaih 12 hengx nor. Nduov wuov, mv gorngv naaiv camv aqv. Ih hnoi yie bieqc taux mbuo nyei zien gouv. Mv diuh gouv naaiv se yiem Ging-Sou nyei waac. Zanc yie nanv jienv naaiv se Ging-Sou oc. Lungh ndiev mienh longc camv jiex ninh mbuo kauv hoqc nyei jauv, kauv hoqc lungh ndiev, ndau-ndiev nyungc-nyungc ga'naaiv jauv, yietc zungv yiem mv buonv sou gorngv daaih. Ninh mbuo yaac zorqv yangh mv buonv sou hnamv cuotv daaih. Lungh ndiev nyei leiz-latc, nyungc-nyungc leiz, longx nyei leiz, yietc zungv zorqv yiem mv buonv sou cuotv daaih. Ninh mbuo oix gorngv, ninh mbuo fiev jienv naaiv, ninh mbuo hiuv duqv naaiv. Aeqv, mv jauv mienh, dongh mv deix mienh naaiv, ninh mbuo hiuv Ging-Sou nyei mienh naaiv, mbuo hnamv daaih ninh mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix ndongc naaic nyei guai. Yiem naaiv lungh ndiev mienh yie oix gorngv deix, dongh mv jauv mienh naaiv, ninh mbuo nyei mienh naaic heuc I^saa^laa^en Mienh, mingh heuc Yiutai Mienh, zien ninh mbuo nyei fingx naaic ninh mbuo heuc Yiutai Mienh nyei Yiutai Fingx. Yiutai Fingx naaic janx-zei waac ninh mbuo heuc gorngv người Do Thái wuov. Liuz m'jauv mienh naaic haaix dauh mangc yaac guai gau, ninh mbuo guai gau. Weic haaix diuc ninh mbuo guai, mienh muoz? Ninh mbuo guai se yiem naaiv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv ninh mbuo cuotv daaih benx m'jauv mienh naaic, Tin-Hungh mv bun dangx. Mv gunv haaix jauv mienh mv zaangc Tin-Hungh mv baac dongh m'jauv mienh naaic, Tin-Hungh mv bun ninh mbuo dangx. Ndongc haaix yaac maaih yietc dauh borqv jienv mingh, yietc dauh nengx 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 jienv mingh nyei, mv bun ninh dangx. Liuz ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv mv buoqv cong-mengh, zoux cuotv mv buoqv ga'naaiv. Nyungc-nyungc ih zanc mbuo longc nyei, nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo buatc naaiv, ninh mbuo nyei cong-mengh, ninh mbuo nyei za'eix, ninh mbuo hnamv cuotv daaih ganh fingx mienh naaic zuotc ninh mbuo yaac daaih yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Liuz ninh mbuo buatc Ging-Sou nyei waac guai se weic ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac ninh mbuo cingx haih guai. Nyungc-nyungc horpc nyei fai maiv horpc, nyanc nyei ga'naaiv horpc fai mv horpc, haih zoux bun mienh hngongx fai haih zoux bun mienh guai, haih zoux bun mienh nyei sin zaangc hnangv haaix nor, yietc zungv yiem Ging-Sou njaaux ninh mbuo, ninh mbuo hnamv mangc. Ging-Sou gorngv cou-cou nyei jiex mv baac ninh mbuo ganh zorqv daaih longc muotc nzengc daaih oc. Ging-Sou ninh se gorngv hnangv gorngv mbuo gorngv nor, yangh wuov hlo nyei sic mingh, mbu'ndongx nyei sic mingh liuz, ninh mbuo ganh bun caeqv hiuv, ninh mbuo ganh hiuv duqv gorngv, o, naaic se dongh haaix nyungc. Ninh mbuo hnangv nor deix hiuv daaih liuz, ninh mbuo cingx daaih ndongc naaic guai. Mbuo hnamv daaih hnangv nor. Liuz ih zanc naaiv yie gorngv taux mv dauh mienh nyei gouv se yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 6 zaang 1 yiemc mingh, mv baac mbuo doqc jienv mingh gaax ninh taux haaix norm dorngx. Liuz yie gorngv deix ninh nyei eix leiz zoqc nyei hnangv naaiv, ninh mbuo nyei ziangh hoc naaiv yaac mv bun mbuo camv oc. Liuz yie yaac lamh deix hmuangx aqv. Yie tov gaanv jienv gorngv deix yiem naaiv oc. Naaiv yiem 6 zaang Tin Deic Douh Sou, Ging-Sou oc. Yiem naaiv Tin Deic Douh 6 zaang 1 yiemc doqc mingh taux 6 zaang nzengc mingh maah nor, mbuo mangc gaax oc. Mv dauh mienh se hnangv haaix nor, ninh nyei jauv jiez gorn Tin-Hungh hnangv nor bun mv deix mbiungc-suiv imx cuotv se hnangv haaix nor. Liuz yiem naaiv lungh ndiev naaiv diuh jauv zoux gau waaic jienv mingh oc. Mbuo lungh ndiev mienh naaiv yietv hnyangx yietv hnyangx daaih nor ninh waaic aqv. Yietc gitv yietc gitv lungh ndiev naaic ninh waaic jienv mingh. Liuz ninh waaic gau ninh cingx daaih Tin-Hungh buatc mv benx aqv. Tin-Hungh cingx daaih aengx mangc njiec, Tin-Hungh buatc mbuo nduqc nduqc dauh nduov Noyaa ganh hnangv. Ninh zoux kuv mienh liuz ninh cingx daaih, Tin-Hungh cingx daaih zeix cuotv daaih hnangv nor, bun norm qangx cuotv daaih, bun norm mbiungc-suiv imx daaih mietc naaiv lungh ndiev mv baac liouh cuotv Noyaa nyei maengc. Mbuo mangc gaax yiem naaiv 6 zaang mingh 1 yiemc. Yiem lungh ndiev mienh maanh jiez gorn hiaangx jienv faaux, aengx yungz duqv sieqv. Maaih deix doh mienh dorn buatc baamh mienh sieqv nzueic, ninh mbuo yaac ginv deix daaih, ginv deix longc zoux auv. Ziouv ziouc gorngv, Yie nyei Singx Lingh maiv caux ninh mbuo yiem, maiv caux baamh mienh yiem, yietc liuz yiem. Ninh mbuo benx orv sin hnangv. Yangh naaiv jiex ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv taux 120 hnyangx hnangv. Da'feix wuov zanc maaih Ne^fin-Mienh yiem lungh ndiev nqa'haav corc maaih nyei, se doh mienh dorn longc baamh mienh sieqv bun njiec daaih nyei fu'jueiv. Naaiv deix, naaiv se loz-hnoi maaih buonv-zeic maaih mengh dauh hlo nyei mienh. Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Ziouv haiz hnyouv mun haic, hnamv nzuonx, feix duqv yie, feix duqv ninh mbuo, ninh maiv dungx zeix mienh maanh daaih yiem lungh ndiev, ninh yaac nzauh haic. Ziouv gorngv, Yie oix fioux nzengc guaatv nzengc yie zeix daaih nyei mienh, maiv bun yiem ndau-beih. Liemh mienh, liemh hieh zoih, nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndau, ndaix, caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc oix mietc nzengc, weic zuqc yie hnamv nzuonx, feix duqv maiv dungx zeix naaiv deix ga'naaiv. Mv baac Noyaa zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Naaiv mbuo buatc taux mv dauh mienh nyei gouv se dongh naaiv. Jiez gorn naaiv mbuo gorngv dongh wuov i gorn-muoc nor wuov se dongh mv deix naaiv oc, naaiv mv zeiz. Se Noyaa mbuo nyei hmuangv doic hnangv oc. Naaiv ninh gorngv Noyaa zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Ninh naaiv maaih Tin-Hungh bun ziangx ninh, ninh ganh nduqc dauh hnangv ninh haih hnamv duqv, zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, hnamv duqv zuqc Tin-Hungh nyei eix, liuz Tin-Hungh zanc-zanc caux jienv ninh yiem, bun ninh gorngv duqv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh ginv Noyaa cuotv daaih liuz, bun ninh zoux, ninh mbuo zoux, wuov Noyaa zoux benx yietc dauh kuv mienh. Tin-Hungh mv mietc Noyaa mbuo nyei hmuangv doic. Liuz mbuo doqc jienv mingh yiem wuov 6 zaang aengx taux 9 yiemc wuov, Noyaa gapv poux nzangv. Naaiv Noyaa gapv nzangv oc. Yiem naaiv lungh mingh gorngv Noyaa nyei jauv-louc. Noyaa zoux kuv mienh wuov jaax lungh ndiev kungx mangc ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Noyaa maaih buo dauh dorn, mbuox heuc Sem, Ham, Yaafetv. Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh waaic jienv njiec, mienh kungx zoux doqc zoux orqv nyei sic hnangv. Tin-Hungh mangc lungh ndiev buatc baaic waaic nzengc, weic zuqc baamh mienh yietc zungv kungx zoux orqv sic, zoux orqv zoux waaic nyei jauv hnangv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv oix mietc lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux orqv sic buangv nzengc lungh ndiev. Mangc maah! Liemh ninh mbuo, liemh ndau-beih, yie oix mietc nzengc. Meih oix zuqc longc jiem haic nyei ndiangx gapv poux nzangv. Nzangv gu'nyuoz oix zuqc nqenx jienv yietc qongx yietc qongx nyei, yaac oix zuqc longc ndau-ndiev nyouh haic nyei zung noic jienv gu'nyuoz ga'nyiec. Naaiv poux nzangv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux: ndaauv 300 ndorqc, jangv 50 ndorqc, hlang 30 ndorqc. Oix zuqc gomv jienv nzangc-liuh. Nzangc-liuh oix zuqc leih nzangv, nzangc-sin 1 ndorqc hlang. Gaengh oix zuqc zoux jienv yietc bung nzangc-hlen hnangv. Naaiv poux nzangv oix zuqc nqenx zoux buo nzangc, gu'nguaaic, mbu'ndongx caux ga'ndiev. Mangc maah! Yie oix bun mbiungc-suiv imx yiemx taux, yiemx ndau-beih, yiemx daic yietc zungv yiem lungh ndiev maaih maengc nyei ga'naaiv, da'faanh nangh nyei, maaih qiex nyei ga'naaiv. Yie oix zuqc mietc, oix zuqc daic nzengc. Mv baac yie oix caux meih laengz jiex ngaengc waac. Meih oix zuqc dorh meih nyei auv-jueiv dorn-mbuangz caux meih bieqc nzangv. Meih oix zuqc dorh nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, liemh gouv liemh nyeiz, yietc nyungc yietc doix bieqc nzangv weic caux meih njoux cuotv maengc. Nyungc-nyungc norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv, yietc nyungc yietc doix oix zuqc oix daaih lorz meih weic njoux ninh mbuo nyei maengc. Meih mbuo oix zuqc zorqv nyungc-nyungc nyanc hopv bienh bieqc nzangv, liouh jienv zoux meih mbuo nyei nyanc hopv, yaac zoux uix saeng-kuv nyei ga'naaiv. Tin-Hungh hnangv naaiv nor paaiv Noyaa, Noyaa yaac ei jienv zoux nzengc. Naaiv mbuo buatc taux, mbuo gorngv deix waac, naaiv mbuo buatc taux naaiv se maiv zeiz gorngv taux faam-gorx fai faam-dorc. Noyaa mbuo se maaih hietc laanh, ninh mbuo i hmuangv caux ninh mbuo nyei buo dauh dorn-mbuangz, buo dauh dorn, buo dauh mbuangz, maaih hietc laanh. Maaih hietc laanh mienh se duqv njoux cuotv, mv baac Tin-Hungh maiv zeiz hnangv naaic nor heuc gorngv duqv wuov, i gorx hnangv i gorx muoc, mbuo gorngv gouv i gorx muoc wuov, zuangx dui oc. Zuangx dui daaih gaeqv dui bieqc dui nor, mv haiz gorngv nduov wuov nyungc-nyungc ga'naaiv saeng-kuv, hieh zoih, yietc nyungc yietc doix fai yietc nyungc yietc dauh dorh bieqc nzangv mingh, dorh bieqc dui mingh njoux cuotv ninh mbuo nyei maengc. Maiv haiz gorngv taux naaic oc. Mbuo mienh nyei, mbuo gorngv nyei gouv wuov se kungx gorngv taux gorngv maaih i gorqv-muoc bieqc dui hnangv nyungc aeqv, nqa'haav cuotv daaih naaic, mbuo hnamv daaih nyungc-nyungc saeng-kuv naaic mietc nzengc daic nzengc aqv. Mbiungc-suiv imx yiemx taux gu'nguaaic lungh mingh, gorngv m'deix i gorqv-muoc naaic nyei norm dui naaic taux gu'nguaaic lungh dengv zuqc lungh nor. Yie haiz ninh mbuo gorngv wuov, dengv zuqc lungh aeqv, mbu'ong cingx daaih kuaai lungh gaengh. Liuz aeqv, kuaai wuov ndiev kuaaiv lungh muonh nyei gaengh nor aeqv, cingx daaih wuom hapv njiec daaih nor. Liuz aeqv, ninh mbuo gorngv nyei gouv se hnangv nor mv baac se gorngv hnangv nor nor, nyungc-nyungc saeng-kuv naaic hieh zoih naaic daic nzengc saah? Mbuo hnamv daaih aeqv, oc, daic nzengc mi'aqv. Mv baac naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa zoux mv poux nzangv naaiv za'gengh zien. Naaiv mbuo buatc maaih zorng maaih zengx. Ninh liouh jienv saeng-kuv hieh zoih caux jienv Noyaa bieqc nzangv, yietc nyungc yietc doix, mv gunv maaih maengc maaih uix nyei, yiem ndaamv-lungh ndaix nyei norqc nyungc-nyungc, yietc zungv ninh ganh Tin-Hungh heuc daaih lorz. Weic zuqc Tin-Hungh heuc Noyaa zoux mv poux nzangv naaiv, ninh za'gengh ndaauv haic oc. Za'gengh ndaauv haic, za'gengh jangv haic. A'jang mbuo muangx wuov, ninh za'gengh jangv haic oc. Naaiv ninh gorngv, ndau wuov, naaiv poux nzangv ndaauv maaih 300 ndorqc. 300 ndorqc se mbuo gorngv ndau wuov 300 ciqv wuov oc. 300 ciqv liuz aeqv, jangv 50 ciqv. Ndau mbuo gorngv heuc ciqv, mbuo maaih naaiv deic-bung maaih deix gorngv 50 ciqv. Liuz aeqv, hlaang naaic 30 ciqv. Liuz aeqv, nqenx jienv nzangh gomv jienv nzangh-liuh, aengx nqenx jienv yietc qongx qongx, gu'nguaaic yietc nzangh, ga'ndiev mbu'ndongx yietc nzangh, ga'ndiev yietc nzangh. Tin-Hungh paaiv hnangv nor zoux nyungc-nyungc, ninh paaiv daaih bun ga'ndiev wuov nzangh an saeng-kuv fai wuov hieh zoih mbu'ndongx wuov nzangh, ninh wuov bun daaih an nyungc-nyungc ga'naaiv. Liuz, gu'nguaaic nzangh oc, an nyungc-nyungc ga'naaiv ninh mbuo yiem mbu'ndongx wuov qongx. Liuz hnangv nor, zoux daaih paaiv jienv bun Tin-Hungh mbenc ziangx yietc mbuox ninh, mbenc mbuox ziangx ninh, ninh nyanc daaih ei jienv naaic zoux. Mbuo gorngv zoux haaix nyungc Tin-Hungh caux deix mienh gorngv waac, weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mv zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh buatc ninh mbuo za'gengh zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc paaiv dauh Noyaa nyei hmuangv doic naaic bun ninh mbuo maiv zoux dorngc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo hnangv nor yietc kang yietc kang nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux ziangx norm nzangv daaih. Naaiv mbuo mangc jienv mingh oc. Liuz aeqv, da'cietv wuov yiemc, da'cietv zaang aengx mingh borqv bieqc taux da'cietv zaang wuov Noyaa bieqc nzangv oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh aengx mbuox Noyaa bieqc nzangv. Ninh aengx hnangv nor gorngv mbuox Noyaa, Ziouv gorngv mbuox Noyaa, Meih caux meih nyei yietc zungv biauv hmuangv doic, meih nyei biauv hmuangv doic oix zuqc bieqc nzangv. Yiem naaiv jaax lungh ndiev yie buatc kungx meih ganh hnangv zoux horpc, zoux duqv horpc yie nyei hnyouv. Da'faanh maiv maaih uix nyei saeng-kuv oix zuqc dorh yietc nyungc sieqv doix. Jang ninh gorngv yietc nyungc yietc doix, mv baac ninh gorngv sieqv doix, ih zanc ninh gorngv sieqv doix. Sieqv dauh gouv sieqv dauh nyeiz bieqc nzangv. Maaih uix nyei yietc saeng-kuv oix zuqc dorh yietc nyungc yietc doix. Naaiv se maaih uix nyei ga'naaiv se mbuo mv hiuv oc, mv baac Tin-Hungh wuov zanc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hiuv duqv naaic haaix nyungc ga'naaiv maaih uix mv maaih uix. Tin-Hungh mv bun ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv naaic, haaix nyungc ga'naaiv maaih uix mv maaih uix. Wuov jaax ziangh hoc nor, maaih uix nyei ga'naaiv se nyanc liuz haih maaih baengc, mbuo zorc mv longx, mv maaih ndie. Tin-Hungh mv gaengh bun cong-mengh bun mienh baamh mienh zorc, lorz duqv ndie zorc. Mv baac ih zanc fih hnangv nyei maaih nyungc baav ga'naaiv naaic mbuo nyanc liuz ninh haih benx baengc naaic, Tin-Hungh gorngv naaic maaih uix oc, nyanc mv duqv, nyanc liuz ninh haih maaih baengc. Beiv taux wuov ndau nziaamv, naaic nziaamv mbuo nyei maengc yiem naaic nziaamv liuz, haaix nyungc gaeng ninh yiem naaic nziaamv. Se gorngv mbuo nyanc naaic nziaamv liuz nziaamv-nyiemz naaic oc, nyanc liuz mv horpc nor ninh ziouc zoux bun mbuo nyei sin butv baengc daaih. Maaih deix camv dauh nyei yie haiz fienx cuotv daaih naaiv, maaih camv nyei maaih deix nyanc naaic nziaamv hnangv, mv baac hoic ninh mbuo nyei maengc mingh yiem wuov ndie-sai nyei biauv zorc, maaih deix yietc zorc mv longx ndortv maengc la'haiz yaac maaih nyei hnangv nor oc. Liuz dongh naaic maaih deix ga'naaiv naaic maaih nyungc baav ga'naaiv mbuo nyanc mv duqv, nyanc liuz laengc mienh, laengc mienh. Naaic se Tin-Hungh mv buoqc buatc naaic ninh haih laengc mbuo, haih hoic mbuo nyei maengc nyei, mbuo nyanc mv duqv. Liuz Tin-Hungh gorngv naaic maaih uix nyei ga'naaiv oc. Mv deix naaic Tin-Hungh yaac bun yietc nyungc maaih yietc doix yietc doix nyei, Tin-Hungh bun zoqc nyei oc. Aeqv, bun ninh cuotv mv baac mv bun ninh mietc nzengc, aeqv, bun ninh maaih buonv nyei hnangv nor. Liuz naaiv mbuo mangc jienv mingh oc. Liuz yiem ndaamv-lungh nyei norqc yietc zungv oix zuqc dorh sieqv doix, yietc doix maaih norm gorngx, maaih norm nyeiz. Oix zuqc hnangv naaiv nor, Hnangv naaiv nor siex cuotv, siex cuotv norqc caux saeng-kuv nyei maengc weic bun yiem lungh ndiev ziouc douc buonv. Naaiv Tin-Hungh mv bun mietc, ninh zeix dauh nzunc nyei daaih mv nzunc naaiv ninh fih hnangv nyei mv bun mietc nzengc. Ninh mietc nzengc dongh wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix, mv jangx zuqc Tin-Hungh nyei en wuov deix, mv sienx Tin-Hungh wuov deix, ninh mietc deix nzengc. Mv baac dongh wuov Noyaa nyei lungh ndiev ninh liouh cuotv. Mv baac mv deix saeng-kuv naaiv ninh mv haih zoux nyungc, mv baac Tin-Hungh gorngv naaic se gorngv Tin-Hungh maaih nduov wuov dingc, maaih dingc ziangx, Tin-Hungh mbenc ziangx, Tin-Hungh mangc ziangx qorng nzengc. Hnangv se gorngv mv deix saeng-kuv naaiv Tin-Hungh mv mietc nzengc, Tin-Hungh bun baamh mienh mietc nzengc, kungx liouh kungx Noyaa mbuo hietc dauh hnangv ni cuotv daaih ni, saeng-kuv naaic nduov wuov baamh mienh gunv njiec, baamh mienh gunv njiec mv deix saeng-kuv, kuv camv jiex ndaangc. Liuz aeqv, Tin-Hungh hnangv nor mbenc ziangx. Mv baac mv deix saeng-kuv naaiv ninh mv maaih nyungc dorngc bun Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo, Tin-Hungh buatc naaiv oix zuqc maaih hnangv, maaih hniev-dauh, mv bung fih hnangv, mv bung fih hnangv hniev. Liuz se gorngv camv jiex ndaangc naaic mbuo baamh mienh gunv njiec nor, ninh haih zoux mbuo baamh mienh haih zunc. Tin-Hungh ziouc bun yietc nyungc yietc nyungc maaih nyungc nyei, liuz zoqc nyei, mv haih dongh wuov haih hingh baamh mienh hnangv nor oc. Liuz aeqv, mbuo buatc taux naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx nyei mv deix ga'naaiv. Liuz yiem naaiv mingh 7 hnoi hnangv, yie oix bun lungh ndiev, lungh duih mbiungc 40 hnoi 40 muonz. Naaiv Ging-Sou gorngv maiv mengh nyei, 40 hnoi 40 muonz oc. Yie yaac oix zorqv yie zeix daaih nyei, zeix daaih yiem ndau-beih maaih maengc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mietc nzengc. Noyaa ziouc ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux ziangx nzengc. Mbiungc-suiv imx yiemx lungh ndiev. Wuov zanc Noyaa duqv 600 hnyangx. Naaiv mbuo buatc za'gengh zinh ndaangc nyei ziangh hoc gengh ziangh ndaauv haic. Noyaa mbuo maaih 600 hnyangx, duqv 600 hnyangx mbiungc-suiv imx cingx yiemx lungh ndiev. Yiemx lungh ndiev, ninh mbuo, ninh caux ninh nyei auv, auv-jueiv dorn-mbuangz bieqc nzangv mingh biaux ndutv mbiungc-suiv imx yiemx, maaih uix nyei fai maiv maaih uix nyei saeng-kuv caux norqc caux nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv, yietc doix yietc doix nyei maaih gouv maaih nyeiz, ei Tin-Hungh paaiv nyei waac. Jiex liuz 7 hnoi, mbiungc-suiv imx yiemx lungh ndiev aqv. Noyaa buangv 600 hnyangx wuov hnyangx, 2 hlaax 17 wuov hnoi, ndau-ndiev nyei wuom-zingv mbiouz cuotv, lungh nyei gaengh yaac yietc zungv nqoi. Duih domh mbiungc njiec 40 hnoi 40 muonz. Dongh wuov hnoi Noyaa caux ninh nyei buo dauh dorn, Sem, Ham, Yaafetv, caux Noyaa nyei auv caux ninh nyei buo dauh mbuangz bieqc nzangv. Bieqc nzangv, ninh mbuo dorh nyungc-nyungc hieh zoih nyungc-nyungc saeng-kuv caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo yaac dorh nyungc-nyungc norqc nauz. Norqc se yietc zungv maaih ndatv nyei ga'naaiv, yietc zungv ziux yietc nyungc nyei, yietc nyungc ziux yietc nyungc nyei buonv, yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv, yietc zungv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei doix daaih caux Noyaa bieqc nzangv. Daaih bieqc nzangv nyei nyungc-nyungc saeng-kuv maaih gouv maaih nyeiz, ziux Tin-Hungh paaiv Noyaa nyei waac. Ziouv ganh ziouc guon jienv nzangv-gaengh, nzangv nyei gaengh aqv. Mbiungc-suiv imx yiemx lungh ndiev. Mbiungc-suiv imx yiemx lungh ndiev. Im jienv faaux, ndau faaux 40 hnoi, wuom buangv jienv faaux, nzangv ziouc yiem ndau-beih mbiouh jienv faaux. Wuom buangv jienv faaux, nzangv mbiouh jienv faaux, mbiouh jienv wuom-maenc mingh. Wuom buangv jienv faaux taux yiemx nzengc lungh ndiev, hlang jiex nyei mbong-ningv corc aengx yiemx faaux ziqc mbong-ningv 15 ndorqc. Nyungc-nyungc yiem ndau-beih maaih maengc nyei, haih dongz nyei ga'naaiv, se norqc caux saeng-kuv hieh zoih, haih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux mienh maanh daic nzengc mi'aqv. Da'faanh yiem ndau-beih maaih maengc haih dongz, haih tauv qiex nyei ga'naaiv daic nzengc mi'aqv. Yiem ndau-beih maaih maengc nyei ga'naaiv yietc zungv zuqc guaatv mietc nzengc. Liemh mienh maanh saeng-kuv haih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux nyungc yiem ndaamv-lungh nyei norqc zuqc guaatv zuqc mietc nzengc. Kungx zengc Noyaa aengx caux ninh yiem nzangv gu'nyuoz wuov deix hnangv. Wuom yiemx jienv lungh ndiev 150 hnoi. Naaiv mbuo buatc taux 150 hnoi se aav lamh deix maaih yietc hnyangx mingh, aav lamh deix maaih, funx daaih aav lamh deix maaih wuov, ndaamv-hnyangx jiex deix orqc. 150 hnoi yietc hnyangx se 360 hnoi. Liuz 150 hnoi nor se maaih juv hlaax nyieqc, aav lamh deix juv hlaax nyieqc nyei dorngx orqc. Aav lamh deix juv hlaax nyieqc nyei dorngx. Mv baac mbuo buatc taux naaiv se maaih yietv maaih nyeic nyei. Ging-Sou gorngv maaih yietv maaih nyeic nyei, maiv zeiz dongh wuov mbuo gorngv faam-gorx faam-dorc mbuo naaic deix i muoz. Liuz aeqv, nduov wuov, mbuo gorngv daaih nyei gouv wuov se nqa'haav ninh mbuo i gorx-muoc naaic mv fungc zoux, ninh mbuo longc doic daaih. Aeqv, ninh mbuo yungz duqv norm somc daaih faatv cuotv lungh ndiev. Hnangv nor nor mbuo buatc taux naaic za'gengh haiz mbuo gengh aqc duqv sienx haic orqc. Wuov jaax lungh ndiev wuov yie haiz ninh mbuo gorngv hnangv nor naaic yie gengh haiz, naaic zoux nyungc norm somc naaic faatv daaih yaac hnangv nor, liuz zoux nyungc yaac hnangv nor, nor za'gengh haiz hnamv mengh baeqc yietc deix. Nor ih zanc yie buatc Ging-Sou naaiv, yie buatc nduov wuov za'gengh mengh haic orqc, mengh haic mbuox mbuo. Dongh naaiv deix nzangv, mv deix ga'naaiv, Tin-Hungh zeix daaih. Mv deix ga'naaiv naaic, fih ndaangc mbuo gorngv naaic, i gorx-muoc naaic mbuo haiz jiex nyei fai mbuo haiz gorngv sopc orv benx mienh, aeqv, sopc nduov wuov nyim benx janx. Yie mbuo gorngv nyei gouv se hnangv nor, sopc nyim gauh camv, sopc orv gauh zoqc, liuz aeqv, ninh benx mienh gauh zoqc, mbuo Iu-Mienh naaiv gauh zoqc nor. Liuz hnangv nor nor maaih ziex fingx mienh naaic zoqc haic wuov, weic wuov zoux nyungc, zoux nyungc ninh mbuo benx ninh mbuo dongh haaix deix, aeqv, ninh mbuo dongh sopc ndopv fai? Mv gaengh haiz ninh mbuo gorngv sopc ndopv oc. Aeqv, yaac mv haiz gorngv taux haaix nor, ninh kungx haiz gorngv sopc orv benx mienh, sopc nyim benx janx. Liuz ninh mbuo gorngv wuov ninh nyei m'jangc dorn dorh mingh haaz, gorngv ga'se, wuov, mbuox ninh, ninh paaiv ziangx waac mbuox jaax ziangx ninh m'jangc dorn mingh aeqv, haaz, aeqv, mv dungx, aeqv, zorqv sopc nyim haaz benx mienh, sopc orv haaz benx janx, laeh mienh wuov, aeqv, ninh nyei nqox mingh gau ndorpc jauv nor la'kuqv mingh nor, la'kuqv mingh. Laeh, aeqv, gorngv zuqc dorngc mingh, sopc orv benx mienh, sopc nyim benx janx, hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh nyei gouv niaa, mbuo gorngv daaih weic oix bun mbuo ganh, oix bun mbuo ganh hiuv duqv gorngv, mbuo naaiv mbuo mv maaih, mbuo haiz mbuo mv maaih jaax-zinh liuz aeqv, mbuo gorngv hnangv nor. Mv zeiz naaic, mbuo mv maaih guoqv, mbuo mienh zoqc nor mbuo gorngv hnangv nor, mv baac maaih deix naaic gauh zoqc mbuo, maaih ziex fingx mienh naaic gauh zoqc mbuo camv nyei yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc. Mv baac ninh mbuo nyei gouv mbuo mv gaengh haiz jiex hnangv nor, diuh gouv naaic ninh mbuo maaih fai mv maaih mbuo yaac mv haiz. Kungx mbuo Iu-Mienh ganh nyei gouv se hnangv nor gorngv. Aeqv, ninh mbuo gorngv hnangv nor nor, mienh camv, mienh zoqc mienh jaaix, janx zoqc janx fiuv daix, janx zoqc janx maaih guoqv nor janx mborqv jaax daix jaax. Liuz mbuo mienh mv maaih nor mbuo mv zuqc hnangv nor nor. Aeqv, mbuo mienh nyei gouv se dongh naaic. Yie gorngv deix mbuo mienh nyei gouv dongh naaiv. Mv baac naaiv mbuo buatc naaiv za'gengh pien go haic oc. Ging-Sou gorngv naaiv ninh maaih yietv maaih nyeic nyei. Noyaa mbuo nyei lungh ndiev cuotv daaih hiaangx jienv mingh, Noyaa mbuo dorn-mbuangz aengx duqv dorn-jueiv cun-faqv hieh gaengh wuov hieh zoih nyungc-nyungc, Tin-Hungh aengx liouh jienv yietc doix yietc nyungc doix, maaih deix a'jang mbuo gorngv maaih deix gorngv yietc nyungc siec doix wuov. Naaic hiaangx jienv mingh taux buangv naaiv lungh ndiev daaih dongh ih zanc mbuo yiem naaiv, naaiv se dongh naaic deix Tin-Hungh liouh cuotv naaic buonv. Dongh nor Tin-Hungh douh yie gorngv jiex daaih, Aa^ndam, Haawaa, Kaa^in mbuo nyei yietc zungv zeiv-fun daaih gau, taux Noyaa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh aengx mietc mingh norm lungh ndiev. Mv baac Tin-Hungh aengx liouh cuotv Noyaa mbuo nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo aengx maaih naaiv cuotv daaih. Mbuo buatc jangx mbuo doqc Ging-Sou wuov ninh gorngv mengh nyei oc, maaih yietv maaih nyeic nyei daaih. Liuz aeqv, yiem naaiv mingh aengx mbiungc-suiv imx hapv oc. Naaiv Tin-Hungh aengx bun ninh hapv njiec nyei, hapv njiec taux ndo wuov ndau daaih dingh jienv wuov yietc norm geh, ninh mbuo gorngv heuc Aa^laa^latv geh naaic. Mv hiuv duqv ih jaax nyei ziangh hoc naaiv, yie duqv mangc naaiv Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, mv baac mv norm dorngx naaiv mv hiuv duqv ninh yiem haaix. Yie haiz maaih fin-saeng njaaux taux gorngv ninh ndortv zuqc haaix norm deic-bung nyei, mv baac ndo wuov norm ziangh hoc yie mv jangx duqv oc. Hnangv nor tov zuiz mbuo camv, mienh muoz camv. Liuz naaiv ninh dingh jienv norm yietc norm geh naaiv oc, mbuo mangc jienv mingh. Tin-Hungh zungv maiv la'kuqv Noyaa yaac caux ninh nyei, ninh yiem nzangv wuov deix yietc zungv saeng-kuv hieh zoih. Tin-Hungh bun nzangv, bun nziaaux buonc ndau-beih wuom hapv jienv njiec ndau, ndau-ndiev nyei wuom-zingv nyei kuotv yietc zungv ndipc nzengc, ndipc mi'aqv. Gu'nguaaic lungh nyei gaengh yaac guon nzengc. Lungh yaac horngz mi'aqv. Wuom hapv, wuom maanc-maanc hapv jienv njiec. Jiex liuz 150 hnoi, wuov wuom corc hapv jienv njiec. Taux 7 hlaax 17 wuov hnoi, nzangv ziouc dingh jienv Aa^laa^latv geh nyei yietc norm mbong-ningv. Norm geh se yietc norm geh nyei mbong-ningv. Dingh jienv naaic, Tin-Hungh bun dingh jienv naaic. Liuz wuom aengx hapv jienv njiec taux 10 hlaax saeng-yietv wuov hnoi, mbong-ningv ziouc cuotv daaih. Jiex liuz 40 hnoi, Noyaa koi nqoi dongh ninh zoux daaih yiem nzangv nyei forng-muonh, ziouc bungx norm norqc nqo cuotv. Norqc nqo kungx ndaix mingh ndaix daaih, taux daaih ga'ndiev ndau nyei wuom hapv nqaai nzengc. Noyaa aengx bungx norm norqc nqo cuotv mingh weic zuqc ninh oix hiuv duqv ndau-beih nyei wuom hapv nzengc, hapv fai maiv gaengh hapv. Mv baac wuom corc yiemx jienv lungh ndiev. Norqc nqo lorz maiv duqv dorngx nzomc, ziouc nzuonx daaih taux Noyaa, taux nzangv ga'hlen. Noyaa aengx sung buoz zipv bieqc nzangv. Naaiv ninh se Tin-Hungh bun ninh nyei za'eix, bun ninh hiuv duqv lungh ndiev hapv fai maiv gaengh hapv, wuom hapv fai maiv gaengh hapv. Naaiv mbuo buatc maaih yietv maaih nyeic nyei daaih oc. Mv zeiz hnangv mbuo gorngv gouv wuov nor. Ninh zuov 7 hnoi liuz aengx bungx norqc nqo yiem nzangv cuotv mingh. Lungh maanz-hmuangx norqc nqo nzuonx taux Noyaa wuov, liuh, nzuonx taux Noyaa wuov, nzuih baengx ndaam jienv yietc kuaaiv ga'lanv normh. Naaiv mbuo buatc taux ninh hiuv duqv, Noyaa hiuv duqv gorngv wuom hapv taux ndau-beih aqv. Norqc ziouc daaih haih ndaam duqv, wuov, ndaam duqv yietc kuaaiv ga'lanv normh nzuonx daaih bun Noyaa buatc. Liuz Noyaa hiuv duqv hnangv nor, Noyaa ziouc bungx, Noyaa ziouc jiez gorn kuaai nzangh gaengh cuotv oc. Mbuo buatc taux hnangv nor, ninh aengx zorqv, aengx zuov 7 hnoi liuz, Noyaa duqv 600, tov zuiz, ninh aengx zuov 7 hnoi liuz ziouc bungx norqc nqo cuotv nzutc. Naaiv nzunc norqc nqo maiv nzuonx aqv. Noyaa hiuv dingc gorngv norqc nqo mv nzuonx nor maaih dorngx nzopc, maaih dorngx yiem mi'aqv. Ninh mv nzuonx aqv. Noyaa duqv 600 lengh yietc hnyangx, zih hlaax saeng-yietv wuov hnoi, ndau-beih nyei wuom nqaai mi'aqv. Noyaa ziouc caeqv tong nzangv, nzangv-liuh mangc, buatc ndau nqaai nzengc, nqaai deix aqv. Taux 2 hlaax 27 wuov hnoi, ndau nqaai nzengc mi'aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa, Meih caux meih nyei auv-jueiv dorn-mbuangz cuotv nzangv aqv. Caux meih yiem naaiv deix nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, norqc, saeng-kuv caux nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv oix zuqc dorh cuotv daaih weic bun ninh mbuo douc buonv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Naaiv mbuo buatc taux dongh naaiv. Noyaa caux ninh nyei auv-jueiv dorn-mbuangz ziouc cuotv nzangv, cuotv nzengc daaih aqv. Yietc zungv saeng-kuv nyungc-nyungc, haih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux haih dongz nyei ga'naaiv yietc nyungc yietc nyungc nyei cuotv nzengc aqv, cuotv nzangv nzengc, cuotv nzangv nzengc daaih. Tin-Hungh ziouc bun Noyaa hnangv nor maaih yietv maaih nyeic nyei daaih. Liuz yiem naaiv jaax lungh ndiev, yie oix gorngv deix mbuox mbuo, Noyaa nyei lungh ndiev se hnangv nor jiex daaih. Mv nzunc hnoi mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei wuov deix mienh muoz, yie tov mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv naaiv za'gengh zien nyei, mv zeiz gorngv jaav mbuox mbuo. Wuov jaax lungh ndiev, Noyaa nyei lungh ndiev, Tin-Hungh bun nzangv, bun wuom yiemx taux guaatv naaiv deix mienh daic nzengc. Mv nzunc hnoi Tin-Hungh buatc lungh ndiev aengx waaic jienv mingh, gauh mv benx aqv, waaic nzengc aqv. Tin-Hungh aengx ginv bun Yesu Giduc njiec taux naaiv baamh gen daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, daaih fiqv mbuo nyei zuiz, daaih njoux mbuo, daaih douc fienx mbuox mbuo, mbuox mbuo goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, daaih lorz Tin-Hungh bun mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei wuonh mbaeqv haih duqv njoux. Mbuo ngaengc jienv hnyouv mv muangx. Noyaa nyei lungh ndiev hnangv nor jiex daaih. Mbuo buatc yietc zungv nyungc-nyungc, saeng-kuv, mienh, mienh nzengc kungx liouh cuotv Noyaa mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Hnangv nor, ih zanc Yesu Giduc dorh ninh nyei njoux en njiec daaih, zunh mbuox mbuo lungh ndiev mienh, bun mbuo haaix dauh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem, duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou gorngv yiem wuov Yo^han Sou, Kuv Fienx Sou, da'3 zaang 16 yiemc, yie duqv gorngv nzuqc jiex daaih wuov, Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, oix njoux mbuo lungh ndiev mienh, bun mbuo, Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec daaih, daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic haaix diuc? Daic mingh aengx nangh daaih, zoux da'yietv dauh nangh nyei njoux en nyei gorn-ndoqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh naaiv mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc duqv longx, oix duqv njien-youh, oix zuqc kaux Yesu Giduc, kaux Yesu cingx daaih duqv njoux. Hnangv pou nzangv nor, njoux cuotv Noyaa mbuo nyei maengc. Hnangv pou nzangv nor, njoux cuotv mbuo lungh ndiev mienh nyei maengc cuotv daaih hiaangx. Ih zanc mbuo aengx maaih mbuo, maaih yie caux meih mbuo mienh muoz yietc zungv dauh dauh. Maiv daan mbuo hnangv, fingx-fingx janx, Yesu se benx yietc norm nzangv bun mbuo mangc, bun mbuo njoux mbuo, mbuo duqv bieqc naaic, mbuo sienx ninh, mbuo ziouc duqv bieqc mingh caux jienv ninh yiem nzangv gu'nyuoz. Mbuo ziouc zuqc duqv mbiungc-suiv, mv zuqc mbiungc-suiv imx yiemx, mv zuqc mbuo nyei maengc ndortv nyei naaic. Mienh muoz, yie gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv Ging-Sou aengx yietc norm dorngx gorngv mbuox Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv ninh daaih dorh njoux en daaih taux daaih bun mbuo njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mv nzunc hnoi ninh daaih naaic mv zeiz hnangv nor aqv. Ninh daaih ninh se daaih mietc naaiv lungh ndiev nyei yietc zungv dongh mv sienx ninh wuov deix mienh wuov. Yie mv zeiz gorngv ziqc zuiz mbuo mienh muoz mv sienx nyei mienh, mv zeiz gorngv haeqv mbuo, mv baac Ging-Sou gorngv jienv yiem naaiv, yie doqc bun mbuo muangx. Yiem naaiv Matv^taai Sou, tov zuiz, Lugaa Sou oc. Matv^taai Sou yaac maaih nyei. Matv^taai Sou 24 zaang 37 yiemc, ninh gorngv taux Noyaa nyei gouv hnangv haaix nor, ninh yaac hnangv wuov nor. Aeqv, mbuo mangc Lugaa Sou 17 zaang naaiv ninh gorngv daaih gauh mengh baeqc deix, ninh yaac gorngv daaih gauh maaih hniev dauh deix. Ndo wuov Lugaa Sou 17 zaang 26 yiemc, mv baac mbuo doqc yiem wuov 20 yiemc mingh oc. Maaih deix, tov zuiz doqc yiem wuov 22 yiemc mingh oc. Yesu aengx mbuox ninh mbuo, ninh nyei sai-gorx mbuo, Hnoi-nyieqc oix taux, meih mbuo oix duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei yietc norm hnoi, mv baac meih mbuo maiv duqv buatc. Mienh oix mbuox meih mbuo, Mangc maah! Yiem wuov fai Mangc maah! Yiem naaiv, mv baac maiv dungx cuotv mingh gan ninh mbuo. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov zanc, wuov norm hnoi, oix hnangv borngz mba'lipc yiem naaiv bung lungh taux wuov bung lungh. 25. Mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc siec nyungc kouv naanc, kouv ndaangc, yaac zuqc ih jaax nyei mienh nqemh. Naaiv ninh mbuo nqemh zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax daic mi'aqv. Ih zanc ninh gorngv ninh nyei njoux en yiem jienv naaiv lungh ndiev, se gorngv haaix dauh sienx duqv yietc njoux taux norm ziangh hoc taux naaiv, hnangv Noyaa nyei ziangh hoc nor wuov oc, mbiungc-suiv imx yiemx nyei norm ziangh hoc nor, mbuo haih duqv njoux. Yiem naaiv mbuo muangx longx oc. Yesu gorngv nyei waac, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, se Yesu Giduc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov zanc, wuov deix hnoi yaac hnangv wuov nor. Wuov zanc Noyaa mbuo nyei ziangh hoc hnangv nor, bungx sieqv zoux cing-jaa gorngv auv, zoux nauc nyinc mbiouh mbiouh nyei, mv maaih nyungc ov, mbuo naaiv njien-youh a'hneiv daic, deic-bung lungh ndiev baengh aqv. Mv baac taux norm ziangh hoc liemh zeih mbiungc-suiv imx, norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo hnangv nor, aa yaa aa yaa nyei wuom yiemx jienv faaux, Noyaa aac, kuaaiv nzangv oc. Yie mbuo bieqc mingh caux meih njoux cuotv maengc. Noyaa dongh ninh gapv nzangv nyei ziangh hoc yietc bitc gapv nzangv, yietc bitc kuinx dongh wuov mv sienx nyei mienh. Mienh daaih ninh mv kuinx lorqc, ninh hnamv daaih ninh mv mingh kuinx mienh, mv Ging-Sou mv gorngv ninh mingh kuinx mienh. Mv baac ninh, yie sienx gorngv ninh gapv nzangv naaic mienh daaih sa'yaiv camv gorx hnangv ih zanc mienh sienx Yesu nyei mienh nor. Hiuv naaic deix mienh naaiv butv ndin mingh gan naaic, nduov wuov, janx-mienv. Mbuo mienh nor gorngv janx-mienv, maaih deix gorngv janx-yangh yinh, gan janx-yangh yinh. Maaih hnoi ninh mbuo dorh mingh zoux baeng daix daic nzengc deix mienh naaic hnangv nor. Noyaa nyei ziangh hoc fih hnangv nyei hnangv nor. Ninh gapv nzangv auv jiex mbong oc, mv zeiz gorngv heuc ninh gapv nzangv yiem ndiev koiv fai yiem ndiev ndoqv. Tin-Hungh mv gorngv hnangv nor. Tin-Hungh heuc ninh gapv nzangv yiem wuov ndau-nqaai. Ninh mbuo gorngv, Hov, Noyaa naaic butv ndin, maaih wuom mingh yiemx duqv taux naaic. Ninh mbuo mv sienx. Noyaa gorngv, Mv sienx, mbuo gunv sienx oc. Daaih caux jienv yie gapv nzangv njoux cuotv mbuo nyei maengc aqv. Ninh mbuo mv sienx, sa'yaiv. Noyaa naaic butv ndin. Naaic zoux nzangv yiem naaic ndau-nqaai butv ndin. Ninh mbuo hnamv daaih hnangv nor. Ih jaax sienx Yesu nyei mienh daaih hnangv nor. Yie mbuo sienx daaih naaic maaih ziex nyungc, zuqc mienh gengh borqc, zuqc mienh gorngv, ziex nyungc zuqc cuotv laangz la'haiz, mv bun yiem la'hopv laangz. Naaiv mv zeiz gorngv ziqc zuiz mbuo mienh muoz mbuo ganh gorngv wuov. Mbuo dongh wuov mbuo gorngv wuov deix wuov, mbuo ganh gorngv. Ih zanc mbuo hnamv daaih mbuo jangx duqv nyei. Yie mv zeiz gorngv longc mbuo nyei zuiz oc. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor, liuz mbuo hiuv duqv naaiv za'gengh zien nor, yie mv longc mbuo nyei zuiz. Mbuo gunv goiv hnyouv daaih caux jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh, caux jienv yie mbuo hnangv Noyaa nor duqv njoux cuotv maengc. Naaiv Yesu Giduc gorngv jienv mingh 27 wuov yiemc. Ninh hnangv nor gorngv, Noyaa nyei lungh ndiev, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa, taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi, yiem nzangv ga'ndiev, ga'nyiec nyei yietc zungv zuqc mbiungc-suiv imx yiemx daic nzengc. Naaiv mbiungc-suiv mbuo hnamv daaih mv bieqc nzangv nor daaih yiemx daic nzengc aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv ih jaax nyei ziangh hoc maaih mienh hnangv nor, Ndau wuov sa'yaev, hnangv jiex gorngv nor sa'yaev. Mv baac mbuo mv dungx namx hnyouv mbuo sa'yaev jiex wuov deix mienh wuov. Mbuo mv dungx faix hnyouv gorngv Tin-Hungh maiv longc mbuo, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh longc mbuo nyei. Ih zanc naaiv corc lungh ndiev Yesu gorngv, mv siangx Tin-Hungh bun daaih naaiv mv zeiz longc wuom yiemx, ninh longc ndau wuov douz mietc nzengc norm lungh ndiev, mietc nzengc norm lungh ndiev. Liuz mbuo oix zuqc faix fim, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc sienx Tin-Hungh, mbuo mouz dauh mienh. Naaiv maaih camv haic mbuo mienh muoz, mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo kungx sa'yaev Tin-Hungh hnangv, mbuo mv lorz Tin-Hungh nyei gorn-baengx, lorz Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Yie gorngv naaiv zien waac yiem Ging-Sou, yie mv gorngv nduov mbuo haaix dauh mienh muoz. Yiem naaiv fih hnangv nyei, yiem Bide, yiem naaiv Ging-Sou gorngv dongh wuov dauh Bide, ninh fiev daaih nyei Ging-Sou. Ninh gorngv yiem naaiv da'nyeic wuov buonv, da'nyeic Bide Sou, da'faam zaang fih hnangv nyei da'hmz yiemc wuov, ninh gorngv taux naaiv deix sic oc. Naaiv deix sic yiem naaiv Noyaa nyei lungh ndiev wuov hnangv haaix nor, liuz ih jaax nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, liuz mbuo muangx gaax oc. Da'hmz yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, ninh mbuo duqv duqv eix la'kuqv loz-hnoi Tin-Hungh gorngv cuotv waac, lungh caux ndau ziouc cuotv daaih aqv. Ndau-beih yiem wuom cuotv daaih, yaac longc wuom zeix cuotv daaih, zeix cuotv, yaac dongh wuov deix wuom yiemx nzengc, mietc nzengc wuov gitv lungh ndiev. Mv baac ih zanc nyei lungh caux ndau, maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv, zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc mietc, zuqc siemv, zuqc mietc wuov hnoi ziouc longc douz buov qui nzengc. Naaiv gengh zien Ging-Sou nyei waac gorngv, mv zeiz yie gorngv oc. Ging-Sou gorngv, naaiv deix hnoi-nyieqc mbuo maaih naaiv taux naaiv setv mueiz norm hnoi Yesu gorngv ninh daaih norm hnoi naaiv, ninh daaih ninh maiv zeiz njoux mbuo. Weic zuqc ninh daaih nor ninh daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv liouc cuotv. Naaiv se doz nyei nziaamv. Yesu Giduc se benx Tin-Hungh nyei Dorn, benx doz. Ninh daic mingh haih nangh daaih wuov dauh Yesu. Ninh daic mingh biopv jienv buo hnoi nangh daaih wuov dauh Yesu. Ih jaax hnoi ninh gorngv ninh oix daaih da'nyeic nzunc. Mv nzunc naaiv ninh daaih ninh mv zeiz daaih ndau wuov njoux lungh ndiev mienh. Ninh daaih naaic ninh daaih mietc lungh ndiev, daaih njoux dongh wuov sienx ninh wuov deix mienh nzuonx, zorqv dongh wuov ninh sienx ninh wuov deix mienh gapv zunv siou mingh an jienv dongh wuov ninh hnangv Noyaa wuov norm nzangv nor, dorh mingh an jienv wuov. Liuz aeqv, dongh mv sienx nyei wuov deix, hnangv wuov deix mbiungc-suiv imx yiemx daic nzengc wuov deix wuov, douz zuqc buov qui nzengc. Norm hnoi naaic, jang Ging-Sou gorngv wuov, douz buov qui nzengc. Dongh deix mienh naaic, mv zeiz yie gorngv, Ging-Sou gorngv oc. Yie gorngv daaih maiv zeiz haeqv mbuo haaix dauh. Naaiv Ging-Sou gorngv zien nyei waac. Loz-hnoi, jang hnoi yie gorngv norm an jienv, dongh Ging-Sou se zien Ging-Sou nyei waac, se Tin-Hungh nyei waac fai mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Baamh mienh fiev daaih fai baamh mienh zoux daaih, yiem naaiv Ging-Sou maaih zorng-zengx nzengc. Jang hnoi yie aengx gorngv norm an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz buatc taux Ging-Sou za'gengh zeiz Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz baamh mienh gorngv cuotv daaih, mv zeiz baamh mienh fiev daaih. Baamh mienh fiev mv baac maaih Tin-Hungh dorh ninh mbuo fiev daaih. Jang hnoi yie aengx gorngv norm video, aengx zoux norm nduov wuov video daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien nyei fai mv zien. Yie gorngv naaiv, an jienv naaiv laengz zingh mbuo mienh muoz. Ih hnoi yie mbuox meih mbuo mienh muoz, dongh wuov mbuo gorngv faam-gorx zeix lungh, faam-dorc zeix ndau, liuz mbuo mv sienx naaiv oc. Ih hnoi mbuo hnamv daaih mv zeiz. Liuz se gorngv mbuo haaix dauh haiz naaic zeiz nyei, mbuo zorqv norm gorn-baengx daaih gorngv norm video faaux daaih an jienv, aengx bun lungh ndiev mienh hiuv, aengx bun yie caux jienv hiuv, dongh ninh yie haaix nor dorngx cuotv daaih za'gengh zien nyei fai mv zien. Liuz ninh maaih nyungc eix leiz, maaih nyungc gorn-baengx. Aengx caux jienv maaih yietc norm dorngx yie haiz mbuo sienx gorngv bienh gouv zeix lungh zeix ndau. Haiz maaih dauh mienh muoz yiem Meiv Guoqv deic-bung mv bei, yie haiz norm dorngx mv bei ninh gorngv cuotv daaih ninh gorngv, bienh gouv zeix lungh zeix ndau, liuz bienh gouv se benx yietc dauh fin-mienh, ninh mbuo ginv daaih zeix lungh zeix ndau. Ninh nyei haaix norm dorngx benx nyungc, norm dorngx benx nyungc wuov yie naaic aqv. Mv baac taux naaiv hitv ndorm dauh gorx mv haaix dauh yie. Yie sienx gorngv mbuo sienx nyei hnangv nor. Wuov nyungc aeqv, kungx mbuo mienh maaih Bienh Gouv Hungh hnangv. Ganh fingx mienh naaic mv maaih Bienh Gouv Hungh. Ganh fingx mienh naaic mv haiz ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih Bienh Gouv Hungh. Yie mv sienx dongh naaic. Se gorngv ninh mbuo ganh fingx mienh, Bienh Gouv Hungh zeix daaih nor, ganh fingx mienh naaic ninh mbuo hiuv nzengc oc. Ninh mbuo hiuv nzengc, ninh mbuo sienx nzengc, ninh mbuo zungv zaangc Bienh Gouv Hungh. Hnangv nor yie cingx daaih mv sienx. Yie cingx daaih mv sienx gorngv Bienh Gouv Hungh zeix lungh zeix ndau. Bienh Gouv Hungh maaih nyei. Mbuo mienh nyei hungh yiem Zong-Guoqv deic-bung, yie sienx nyei, maaih mbuo Bienh Gouv Hungh nyei. Bienh Gouv Hungh se benx yietc dauh hungh, gunv mbuo Iu-Mienh nyei fingx, benx mbuo Iu-Mienh nyei fingx nyei hungh. Maiv zeiz Bienh Gouv Hungh se benx dongh wuov zeix lungh zeix ndau wuov dauh hungh. Yie mv sienx dongh naaic. Yie sienx dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Ging-Sou yiem naaiv gu'nyuoz Ging-Sou jaa yie doqc wuov. Yie yiem gorn doqc Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang daaih taux naaiv. Dongh naaic dauh Tin-Hungh hnangv. Yie sienx dauh Tin-Hungh nduqc dauh dongh naaic hnangv. Mbuo mienh muoz, mbuo sienx nyei yietc dongh naaic nduqc dauh Tin-Hungh. Yesu Giduc se Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh dorngc zuiz, ninh cingx daaih paaiv njiec daaih weic dorh mbuo baamh mienh hiuv duqv Tin-Hungh, weic dorh mbuo baamh mienh nziex nzuonx daaih sienx Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz Yesu Giduc se hnangv haaix nor deix, weic haaix diuc Tin-Hungh bun daaih daic nyei naaic, weic ninh bun daaih mbuo hiuv duqv ninh, hiuv duqv maaih Tin-Hungh, hiuv duqv Yesu Giduc daic naaiv. Ninh daaih gorngv ziangx, yie daic naaiv se longc nyei nziaamv nzaaux meih mbuo nyei zuiz bun mbuo goiv hnyouv daaih lorz ninh, sienx kaux ninh, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz, dongh loz-hnoi Aa^ndam caux Haawaa zoux wuov deix zuiz wuov. Mbuo duqv njoux, duqv mbuo nyei lingh wuonh njoux cuotv. Mbuo zaangc Tin-Hungh nduqc dauh benx Tin-Hungh, za'gengh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nduov, mv gorngv ndaauv, gorngv njiec mbuo naaiv tov buangh meih mbuo mienh muoz. Se gorngv mbuo mienh muoz haaix dauh buatc liuz naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor daux gaux, laengz zingh zipv Tin-Hungh bieqc meih nyei hnyouv, benx meih nyei Njoux Ziouv, zipv Yesu Giduc saax nzengc nzaaux nzengc meih nyei zuiz, bun meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei mienh, nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc. Meih ganh daux gaux yaac duqv hnangv yie nduov dorh jienv meih mbuo mienh muoz daux gaux. Mbuo haaix dauh haiz liuz norm video, mbuo muangx dorngx liuz, mbuo za'gengh oix zipv Tin-Hungh, oix sienx Tin-Hungh, mbuo hnangv nor daux gaux, Tin-Hungh yaac zipv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo za'gengh guangc nzengc mienv, guangc nzengc waaic nyei sic, daaih lorz Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux mbuo. Tin mv zuqc longc haaix dauh yiem haaix, meih ganh lengc jeiv nduqc dauh, mv maaih haaix dauh dorh meih sienx, meih ganh yaac zipv Tin-Hungh duqv nyei. Yie hnangv nor daux gaux, tengx meih mbuo gan jienv yie hnangv nor daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, yie laengz zingh haic Ziouv. Ih hnoi yie duqv haiz taux Ziouv Tin-Hungh, meih nyei zien leiz zien doz. Meih za'gengh maaih gorn maaih buonv nyei wuov dauh Ziouv, zeix cuotv yie daaih, zeix cuotv maanc muotc daaih wuov dauh Ziouv. Meih corc maiv daan naaic, yie dorngc meih Ziouv Tin-Hungh, zoux zuiz dorngc meih Ziouv Tin-Hungh, mv baac meih paaiv Yesu Giduc njiec taux naaiv baamh gen daaih njoux yie, bun yie ih hnoi haih haiz taux meih nyei kuv fienx, haiz taux meih nyei njoux en. Ih hnoi yie laengz zingh meih, bun yie haiz taux meih nyei njoux en. Yie oix zipv meih nyei njoux en. Yie oix zipv meih Ziouv Yesu bieqc daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv Yesu longc meih nyei cing-nzengc nyei bu nziaamv, yiem wuov ziepc nzaangc jaax zuqc ding jienv liouc cuotv daaih nyei bu nziaamv, nzaaux nzengc yie nyei zuiz, saax nzengc yie nyei zuiz, bun yie benx cing-nzengc daaih, bun yie zipv meih bieqc yie nyei hnyouv zoux yie nyei Njoux Ziouv. Meih zorqv yie benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei cing-nzengc naamh nyouz, goux biou jienv yie, bun yie leih ndutv Saadaan hiuang orqv dongh yie mv hiuv meih wuov. Yie mingh zaangc nyei dorngc ziex baeqv hnyangx jiex daaih wuov, tov meih saax nzengc yie deix zuiz, zipv yie benx meih nyei cing-nzengc naamh nyouz. Ih zanc yie oix zipv Ziouv Yesu bieqc daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie, bun yie haih hiuv duqv meih nyei zien leiz, aengx camv jienv mingh, bun yie aengx zipv meih daaih zoux jienv yie nyei Njoux Ziouv, bun yie maiv zoux dorngc meih mingh wuov douc. Yie laengz zingh haic Ziouv. Tov fungx yie nyei ziangh maengc bun Ziouv Yesu meih longc yie zoux meih nyei naamh nyouz. Yie laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Bye bye meih mbuo mienh muoz, aengx buangh meih mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm video. Naaiv norm nduov yie tov, yie mbuox naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh yietc zungv sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei, duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv oc.